ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Patag ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakitak idakit kita ang nakadyan kay abaro abak na nga, Joyce. Asino abak ng alakay? Diya ka dinalaan? Uray na laad tabak nang ko naman. Ngam saan amay panakal akakuyog amag na iti parke? Wano anyaman na pagpasyaran? Nga uray ado ti kwartana? Saan kang agrigat no dayjay ti pakiasawaam? Sa bagay, numapan iti opisina na, mabalin ko lata ti rumuar nga agpasyar. Kat mabalin tayo lata ti agsisinarak dito eh. Mabalin lata ti happy. No arman nakmat dayjay abak nang, patulak tapno agbiagak mat akas don niya. Kastilaan ti aramidan tayo. Komporme kada tayo ti kayat na. Saan kayo nga agpadlaw nga aggagayim tayo? Tapno saan amakadlaw dayjay alakay? Nasa umat jagayam mo nga agpabunyag gayam. Si katikang runaan a bisita na inton madanon day tangal daw. Uwan mama, siyak ti may sa aninong. Apay numang kita kamot iti asawa? Tapno maadaan kamot tan iti anak, iho. Umapal kayo kadi amaadaan mat iti apo ko, mama? Ay, kasano, asinod to ti mangtawid kadag iti kinabaknang mo. Nagpabaknang ka iti mano atawan, ngamawan mangtawid. Adun ti inaram ko, ngam di dakmat kayat. Sa anak mat ngamin anataer. Uray saan ka nataer, tabaknang kamot. Mansun pa'y ti balay mo. Ala, bayan nyo. Padasak ti mangkita iti agbalin nga ina ti anak kunto. Rumbang laang iho, lumakay kan. Hello, nakaawag ka mo, Jerome. Ada ka di manin papanan ti tropa? Nakitak jilugan ti bakna abaro ang nakaparking iti asidag ti restaurant. Iremedium ti mapan iti ayam na. Mapan kamot iti restaurant. O sige, ibagam no sa dino a restaurant, tamapanak. Sige, ngam agawaam tapno iti asidag na ti pagtugawam. Agpapansin ka. Madamag ko man. Apay nga aramidam daytoy? Siyempre nubak ng kanton. Siyempre, di nakamtumutan malipatan ka ni Erma. Si kanton ti manager, inton mapantayo ag happy. Sa bagay, addan pagtaudan ti pagbisyo tayo. Iso nga ron nga agaliptak kan. Sayang ti gundaway no mapalabas mo. Di kwarta na lang ti kayat ko kenkwana. Diyak kayat ti kinatao na tanalaan. Hay, mabalin ka di ti makilamisaan kan ka? Sana ka di makadisturbo. Sige laing, miss. Awan pa'y matikaduak dito eh. Sit down. Agyaman nak. Ada ka di uray makadate mo? Awan ka date ko, tawan pa'y boyfriend ko. Ada ka di urayam akadate mo? Ha? Awan. Ewan gayam. Mabalin ka di ama-amuan ti madaydayaw anagan mo. Mabalin na tamat. Oray, tadi mo maala tinagan ko, numamuam. Italaang ang makisarita kiti naragsak akasarsarita. Diyak ngamin kaya ti agladingit. Bumakat ka no adagos ti kasjay. Ita mampay ang naragsak ka, bro. Dan samot mang parparagsakan ka. Italaang anak amok ti babae ang ragsak akasarsarita, bro. Agawa am ngarun-ngarman, bro. Ang balasang kadipay. Amangan mat no adan asawa na. Wan ngagpay so. Diyak na damag no balasang pay. Ang idi inawagak iti miss. Awan mo ti reaksyon na, bro. Barang maadaan kamutan iti kasimpungalan, bro.
Sapay ko ma, bro. Nakakitaam ka di iti nasawa babae. Iti restaurant iti asidag, bro. Kanayon kano ama pa ni Jay. Tinasayaat. Kanayon nagtumat ti mapa ni Jay. Oh, kumusta ti banban ni Itan tayo abak nang? Ibagamon ano anya ti resulta ta magagaran kami. Oh, anya Joyce. Anya ngay. Anya ti madamag ko nami. Ibagamon ta magagaran kami. Naruta? Dandanikon maban ni Itan, kunayon sa. Ha? Ngam na makapanak iti mansyon da. Ha? Kuidaw day jay alalaki. Addan pagkalyak, iti balito. Agawa ang ngarod nga artistaan tapno mairanod tayo iti kinabaknang na. Oray saan mo nga ibaga? Talaga aday dati aramida ka. Aglayluakan ko na, tapno maapanak. Kat, sa dinon tong harot ti pagkitaan nyo manan. Anya pa'y ngay, no saan nga iti restaurant? Wow! Iso ka di mang baybayad iti kaninyo. Siyempre. Alangan mo't asyak. No makilamisa anak kan ko na. No anya ti order na, isumatan ti order ko. Oh, agpada kayo ngarod iti taste no kasta. Adamay sa aputaheng order na. Tinulad ko mat. Di ramanak, way, naggasang ba't gayam. Hay, Kinan mo ka di kat saan mo matakaya pinagasang. kapilitan, tapno sa anak ama booking, asaan ko nga amuray jay amakan. Adaak dito'y pare ki anabanog kan mabisi. Agsapsapulak iti trabaho. Ngam awan mat bakante. Nagrigat mat ikastuyan. Apay anasapa kayo nga minanang panaw kanya. Nang. Sa deno man ti ayan niyo ita. Salwa dandak ko ma. Saan ko na may tuloy ti panagadal ko? Manipod, agpada kayo ana aksidente. Kasano akpay ita. Dagiti laeng na ilista dita tigatangam. Alaam amin a resibo tigatangam, ha? Darasam. Uwan, ma'am. Ngam awan mo ti resibo tinatnateng. Ha? Apay ko mga awan? Di dumawat ka. Paisurat mo iti papel no iso. Imbag ano mang tedda, ma'am. No di da kaya ti mangtad saan kan agumatang kadakwada. Iti sabali ti paggatangam. Ay, nagkonang kakit din. Saan damot ngamin amang mangted iti resibo ijay natengan, ma'am. Ipapilit na. O saram day ta utak mo. Di mo ka dinangag timbagag itay. Ay, makapasurong. Mangbiro kakman iti mayat amang ted iti resibo. Taiso ti pagkatangak. Ipapilit mo't dayjay abakit amang alaak iti resibo. Na, ay, apa yan? Awan mo't tay walit nga ayan ti kwarta pagkatang ko. Ay, At iti wallet mo, nana. Nakita ka natin nagmo itay dya si Dag. ay naagyaman ako ay balasang ko. Nay, madlaw ko an aliday ka. Apay, Mabisinak, nana. Diyak pa'y nangnangan. ay kaasi kamot. Ay adda kwartak ditoy. Ikan ka iti igatang mo iti kanong balasang ko. Agyaman ak, nana. Agbirbiro kak iti trabaho ngam awan mat masarakak. May saak akatulong. Nagswildo ak. Itad ko tinadumakan ka. Saan abale? Tapakpakanin nak ti amo. Agyaman ak unay, nana. Pasensya kayo no awatag ti itadyo. Awan ngamin pulos pangalaak. Agyaman akmatkan ka Tain sublim ti kwarta ti amok balasang ko. Dakdakkel ko matipukaw ko. No ipabayad ti amok tinapukaw. Kaya't ko nga isangpot mo ti ibagbagam a babae dito'y mansyon. Takilatisak man no bagay kayo matlaang iho. Padasak nga awisin, mama. Kita kami manan iti restaurant itangal daw.
Saan ka di matlaang apok-pok day ta babae? Ni mamamit, apay ko maapokpok. Awan tanabiit kayo pala ang anagamam mo. Saan napokpok, mama? Ipasigurado kada kayo anasayaat. Kan may sa nakaragrag sa akasarsarita. Ay, iho, ado ita ti babae ama nagpamaram. Anya ti makunayo, imbaga nila at amapana kano iti mansyon na. Wan ko namon at amayat kan. Ure agden na kayo pailaan. Tapno mairanod kami iti kinabaknang na. Ay kinabaknang niyo. Ay na, naggasat ka no makastrek ka iti mansyon ti baknang. May sakan adon niya. Sumurotak nga rod kan kwa na inton biga. Ay, wan no siyakla ko mati inawis na, mayatak adagos. Ay na, jak pa'y dimapaw iti mansyon. Ngam alwadam, taamang ano inton nakastrek ka, kat di mon amuno sa dino ti rumwaram. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Dakkel ti mansyon. Amangan no sabali aruangan ti umunagam no kwa. Di mon amo ti rumwaram. Hoy, saan mo't siguro? Nalabas kayo ma. Makitam ka di ti babae akas lamabisin launay amang mangan iti tinapay iti semento at tugaw? Aday tsura na, ngam madlaw ti kinapanglaw na. Madlaw adaan ang dagiti kawas na, numan pa'y nadalos. Nakitak mananday ta a babae iti may sa awaiting shed. Kaslaawan samot balay na. Amang ano may sa dayta kadagiti awagan da nga street girl dito syudad tayo. Saan ka di nga ado ti kakasta? Isuda tinalaing nga agsipdot. Nalabit akasta. May sa siguro nga street girl nga agpaiso. Wano saan? Squatter. Ay, sayang ti kinapintas ta, no kasta ti kinatao na. Ay, imbaglakit din ta sa anak akasta. Malas day ta tao. Napartak ka matgayam, bro. Napasumbat mo ti babae asabsabungam. Wen bro, imbaga nga rod ni mama nga awisag kano iya balay. Kaya't na makita. Kalay sa kadiadagusan, bro. Pagsasaritaan minto dayta bro, saan ko pa'y nga iniawis ti kalay sa ami? Sa bagay, nabiit kayo pa'y mat. May mayat no agkalay sa kayon. Tapno maadaan kamot iti junior. Dayta mo ti tartarigagayan mi ni mama bro. Ti maadaan iti maladaga mo ti yamansyon. Saan ang mailadawan ti ragsak ti may sa apagtaangan no adda maladaga, bro? Makaikat iti stress, kan bannog no makitam ti maladaga. Magagaranak pa yan ang maadaan mo't iti anak, bro. Anak ti ragsak ti may sa pamilya, bro. No awan ti anak, naliday ti may sa pamilya. Adaman damagag, sir. Kasano no saan akayat ni madam ti sangput mo a babae? Ha? Di na nga takayat. Siyak mo ti mga sawa, no bilang? Saan ka deng imbaga na akilatisan na pa'y nga umuna, sir? Oh, kasano nga tangad paiso? Kasano no di na kayat ti kayan-ayat ko? Isong arod adinamag ka, sir. Amok nga main ti kababalin ni madam. Oh, basta isangput ko ni Joyce. Makaamuditan no anya ti sumaro no ama pasamak. Wan matkit di sir. Ngam ti dakes na, no di na kursunada ti kaayan-ayat mo. Ay dakes. Oh, pasensyan ni mama no di na kursunada. Siyak ti makidan na. Saan nga iso? Love, masapa ka rumor iti opisina. Tama pantay iya mansyon mi. Mano ka diya tao ti kabalay mo iti mansyon niyo? Nilaang mama, kanti katulong mi. Saan ka di nga istrikto ni mamam? Medyo advice istrikto na. Iso abagayam laan. Amang ano saan kami nga katunusan? Kidawak adi mo ako man ikan kano. No adaman maibaga na adi mo kayat. Ikagumaak, love. Saan ko mga aramidan da ito? No saan ka nga ay ayatan? Oh, agyaman ak unay kan kalab.
Sapay ko ma. Tamanayon anaragsak na adwa. Mangnamnama ka, love. Nasingbutat, iso nga awan pagdanagam kanya. Mapan kami kanudya mansion, inton malam. Ay na, nagkasatan gayam. Mapadasam ti agyan iti mansyon. No nakasango ni Oliver, kampay iti, nasaya atak iti inana. Ngam no awanton ni Oliver, pagsasawak. Nasingpet to nga tatiina ni Oliver. Nalaing ka no asumao. Ngam, saan ngagbalin kanyak? No si kanto ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti inana ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salaang abakit? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naliday ni Doris tanabayag ng agsapsapol iti trabaho na. Ngam awan masarakan na. Marigrigat da ito'y, ngam nasingpat. Kabayatan na, nat nagtirik na ni Oliver kan ni Joyce. Ngam di na ammo, ti panggap ti babae, kankwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay witaalawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nalaing ka no asumao ti ina ni Oliver. Ngam saan ngagbalin kanyak? No si kanton ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti bakit ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salang abakat. Basta din nakamliplipatan. Tay tulagan tayo, ha? Si kati manager iti amin apapanan tayo apaglinglingayan. Para bayad iti magastos tayo. Ariglalo dayta. Sana bale, inaldaw mo't arumwar ang mapanagtrabaho. Lalaingam ti agpamarang ikay agayam. Dakkel aswerte tinasarakan tayo apagbagasan. Piman mat ni Oliver. Di na mo ti mapaspasamak iti aglawlaw na. Nalaing anigosyante, ngam nalalaing tayo. Mairanod tayo iti kinabak ng nanukas kasanod. Ni Joyce, mama. Kaayan-ayat ko. Si kagayam ti ibagbaga ti anak ko. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Adda basit a grocery nga iman maniharda, ma'am. Basit a grocery? Dayta kadilaang ti pagsapulan da? Owen, ma'am. Mama, agyan pa'y dito ni Joyce. Agyan ditoy? Sige. Paliiwag man daytoy a babae. Sige, tayo na pa isuro ti kwarto na, mama. Joyce, intan iti kwartom. Mama, excuse pa ya. Ala, intan Joyce. Okay. Garanggan diyang ti panagkitak iti dayta babae. Awan panagtalag ko. Apay, anyo ti aramiden dagiti dwa iti silid. Apay ang nagbayag da itchay. Tsaka mo, ma'am. Ay, ingka kita, ano niya ti aramiden da? Mabainak, ma'am. Da kayon at imapanmang tuktok. Damaganyaw no anya ter aramiden da. Na, just ke ka babaunan. Ibabaon ka, ngam sakit din ti ibaon mo. Kaya yumo ngamin amaamuan, ma'am. Iso akas jay timbaga. Di ka nagrason. Ay, just kikit iti kastoy. Garanggan diyang at talaga. Sino ti garanggan diyang, ma'am? Siyak ka de. Ay, diyakamukan ka. Di nakasasao. Panawan nakman ditoy. Kasanungay, ma'am, to'y ilutlutaw.
Da kayo ka diti mangilutaw. Ay, sinalbakit ni. Panawan ka man laangan. Papanawon na kataglut-luto ah. Kasano nga ito'y ilut-lutaw? Sabay ko ma, tamay ka nakiti ado nga anak, love. Anak? Ay, Jack pa'y nakasagana nga agsikog. Ha? Apay nga roda nagmayat ka? Saan aga po takasta? Kat kayat konti agsikog. Oh, agkalay sa tanto. Saan ka di nga anak ti kapatgan iti agasawa? Wen, ngam saan pa'y nga ita? Kaputa sa anak kasagana. Okay. Ang masapol ang maadaan ta iti anak. Saan pa'y nga ita kunakmatkan ka? Madanon to day ta. Balitok a kwentas ni Oliver. Sigurado ang nangina no ilako day toy. Ala, ta ilakok to. Di na madlaw adagos. Taado mo ti alahas na diti drawer na. Ibulsak. Kat inayadak ti rumwar dito'y kwarto ni Oliver. Apay ajak makita ti garangganjang. Napanan na ka di. Asino agarang ganjang, ma'am? Asino pa'y ngay? Ni Joyce ah. Nakitak mo't arimwar itay, ma'am. Dinamag mo kumano papanan na. Na, kunak ano nagpakada-kada kayo, ma'am? Ay, talaga bastos day dya garangganjang. Kasla aso a pumanawlatan. Imbag pa'y dya aso, taag-taol. Tumalang kyaw itay nakitak dito'y salas, ma'am. Di na amaw ngagdaldalusak iti igay. Panagkita kat saan anasaya at tigalad day jay agarangganjang. Inawagan na kami mo at gayang. Ada ka din nadawat mo akwarta ka ni love mo. Oy, saan ko alam day jay? Ngam, ada na alak akwentas na. Inlakok iji pawn shop. Iso nga ado ita ti kwartak. Wow! Ada kumamit masarakak akas takabak ng alalaki. Uray na laan. Mangbiro ka ngamin tap na damot pagkwartaam. Tulungan dakman, taplo makabiro ka. No at dalakit di makita, aramidam mo ti inaramid ni Joyce. When tapno tuloy lata ti panagsisinarak tayo nga happy. Alang nga Rodan, agorder kayon, iti pagsasangwan tayo. Areglado. Siya kun ti agorder. Total, si kamot ti agbayan. No problem. Ado di tati kwarta, aditay pa'y naigaman. Sumagmamanupay laang alawas ni Joyce dito'y mansyon. Ngam ado dagiti galad na saan ko akayat iho. Ha? Apay ka di, mama? No pumanaw ka, pumanaw mo't. Intundandani ka sumangpet mo'tan. Kan, di mo ka di madlaw, anak ka inom no daduma? Ha? Kunak man no dito'y mansyon nga umininom. Ado mo ti arak dito ya? Anyo dito'y mansyon? Ay, panagkitak dita babae kat saan ama ikarikan ka. Kanayon arumwar. Awan pa'y amo na nga aramidan no saan ati kanayon latan arumrumwar. Kasta ka di. Apaya di mo damagan ni Esther. Oh, tinasaya at kat kasaritak, mama. Sa dino ka di tayan? Saan pa'y asimbang pet? Nasapa ka ngamin ita. Madamdama at danday jay. Tati amo na kat awan kapay. Nagapuam. Apay nga itakalaan. Apay, damagam. Damdamaga ka diti naggapuam no pumanaw ka? Ha? Bastos ka agarangganjang. Nalipatam samutan nga anak ko ni Oliver. Amok nga anak mo ni Oliver alaad. Ha? Agyaman kiti ada kinayat ko nga oray laad. Anya? Kastakit din ti ibagam iti anak ko? Ha? Saan ka maikarikan kwa na? Asino ko man ti maikari? Ha? Ti pada na alaan? Ha? Napintasak amay dilig iti anak mo
Si kaabakat! Pumanaw ka, si kaabastos! Pumanawak. No nilaad nga Oliver, timang papanaw kanyak. Bro, apay ka di analiday ka ita? Oy, idi sumangpet aki jabala idi kalman. Awan pa ni Joyce. Idi sumangpet nabartak. Kanayon gayam arumwar no awanak. Amangan mat no adda pa ka kumikuman na, bro. Di mo ka di dinamag. Oy, amon bro. Adda kiti asidag tigate. Ngam nalingid tayan ko. Gapo ka dagiti masetas. Nangag ko ti imbaga na kini mama. Anyat imbaga na, bro. Nainsulto ak iti imbaga na, bro. Nangag ko ti kinabastos ng agsungsungbat kini mama. Anya? Di na rinespeto ni Tita Carmen? Dahil ta tinakadismay ak, bro. Dahil doon pa iti maysa, bro. Di na kanukayat ti agsikog. Anya? Saan anasaya at agalad ti babae ti kasta, bro? Apay adi na kayat, amaadaan kayo iti anak. Napintas day ta babae. Ngamlangan na tinapanglaw. Tinasayaat ka sa ok. Miss? Sige, bumalasiw kan. Thank you, sir. Pasensya no, nadisturbo ka. Sige lang, miss. Ala, agbalasyo kan. Agyaman lakmanan, sir. Saan ako na bumalasiw? Adapay gayang papanak. Sige. Pimanawan. Apay akas la nakitkitak da jaya babae. Diyak laang malagip no sa dino. Ne, timalyaw sa imisam. Kasla na kasing singpat. Manang Esther, imo nagkakaditi silad ko? Kanayo nakmat nga umununag no agdalusak, sir. Nabayagan Ewan gaya man niya. Adaman lang damagag. Awan ka diti sa baling nga imo nagiti silad ko. Adda jay nakitak nga imunag ni Joyce dita, sir. Iti rimwar, tumalang kiyaw. Kasta ka di? Sige. Rumwarak man. Kasangsangput yaw. Rumwar kayo manan, sir. Mapanak lang iti gayem kong akin kukuha iti pawn shop. Adda inak damagan. Punsya. Gumatang kayo manan iti alahas yaw. Nagadumot ti alahas yaw. Ne, apayan, bro. Saan mat ang mailadawan tarupam? Adda mapukpukaw nga alahas ko. Napanak iti gayem ta nga akin kukuha iti pawn shop. Nasaraka kay jay ti alahas. Anya? Apay nga day jay. Kinita mi ti CCTV ket napan ijay ni Joyce. Isu tinangila ko iti alahas. Delikado ka nga ron no kasta, bro. Papanawa mon, sakbay ang makaaramid pa iti dakdakas. Ipatpatag ko ni Joyce. Ngam apay akas to'y matgayam. Saan anapod no kanyak? Masiguradok akwartam laang ti kayat na ka, bro. Makasarak kan to, itinasaysayaat ngam iso. Nasaya at tadakan. Palabsak ti panang takaw mo iti alahas ko. Kanti panang basbastos mo kini mama. Ngam daytoy ti ladingitak nga ibaga. Pumanaw kan dito'y mansyon. Anya? Ay, awan inalalak nga alahas. Kan saan ko abinastos ti inam? Nangag ko ti imbagbagam kini mama. Napanak mo't itigayam ko. Ti akin kuko ay ti pawn shop.
Adda CCTV, Jay. Nakita na ka. Inlakom ti alahas ko. Kunakon kat agarang ganjang ka, babae. Oh, Kumanaw ka no di mo kaya't amang payabak iti pulis. Saksi ti akin kuko iti pawn shop ti inaramid mo. Isumabalin ka pa'y balod. Oh, di pumanaw! Agawam! Agtatakaw! itaakla ang anang isang pati ti babae. Ngam saan anapod no? Sayang ti arapaap tama at daan iti maladagan ito'y mansyon, iho. Hanggang ado pa'y ti babae dita. Makasara kakto nga ta itinapod no, mama. Saan nga ta akwartak laang ti kayat da? No, makaanak lakit di bayam. Papanawam to na. No papanawag, kat alaan na ti ubing. Kasanuak ton. Nalakalaang nga iremedyo da ita, iho. Iyaramidam iti kaso, tapno di na maala ti ubing. Sayang ti impay ko apanagayat kini Joyce. Naimbaglangan, ta saan kami pa'y nagkalaysa. Tano saan? Ang mga no inibusnan ti karga ti mansyon. Ado di ta ti babae ko nakmanan, iho. Nula katagbirok ka. Impa may samtumot nga minti negosyo. Anya tinapasamak. Apay-apay manong kay J. Mansion, friend. Sayang. Naamuan ti laad. At tinakaw ko ti alahas na. Salbag dagi chay nga agina. Anya? Adamat gayam otak dahil sinalbag alakay abaro. Ang kastoy ti isingasing ko. Uray tanapintas mo't na Erma. Di isumatan ti agpapansin. Anya? Siyakmat. Kaya't nakngata. Baknang tiloko. Kaya't ko, nalakit ta kaya't na. Padasam mo ti agpapansin. Mansyon ti balay na ko naman. Noyawid na kiji balay ta. Ije mansyon ta. Saan ko atakawan tapno di nakpapanawan? Dawatak adawatan. Siribam, tapno matagi ko ang tikinabak ng nanto. Nga, agparanod kan tumot ha. Siyempre, mata. Friends forever tayo, mat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nagbaligi dagiti talo iti madi a plano da ken ni Oliver. Inyawid ni Oliver ni Joyce iti mansyon da. Saan mat ang nagustuhan ni Bagat Carmen ni Joyce? Ngam awan maaramidan na. Idi addadan iti mansyon. Naibaga ni Joyce addi na pa'y kayata ti agsikog. Iti may sang aldaw akaawan ni Oliver. Inala ni Joyce ti may sa kadagiti alahas ni Oliver. Napanain lako iti may sa pawn shop. Ngam naduktalan ni Oliver. Uray nalidayan ni Oliver. Kapilitan nga inawat na ti panang papanaw ti inana kan ni Joyce. Iti sabali abangir, nagtulag manen dagiti talo, ani Erma manen ti iyapanda kan ni Oliver. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta iti alawas ang napauluan. Patag ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Noyawid na iti mansyon. Saan ko atakawan?
Tapno din nagpapanawan. Dawata ka dawatan. Si Riba, tapno matagikwam ti kinabak ng nanto. Ngam, agparanod kan tumata. Siyempre, matan. Friends forever tayo, mat. Hindi pa'y ubing tayo. Datayan ti ka na yun nga. Ukuyog. O, si Kem, ikagumaam na ron agayumaan tilaad apak na. O, sige. Anya nga tataramida. Kansa dino nga tati lugar apag kitaan mi kampay ini. Dayta ita, ti pagtitinulungan tayo a panunutan. Gayam. Bro, makitam ka di ti babae iti batog ti tawa, Jerwal. Apay ka di ti babae, bro. Langana mo ti squatter. Saan ka di nga damat langana? Ha? Amin a tao kat addal hangana, bro. Makunam ka di a tao, no awan langana. Napintas ti kayat ko asawen, bro. Anong sayang laan. Tamay samat nga squatter. Anyam, popular ti rupa na kanyak. Ang mga nuadda kaing ingas na nakitkitam. Kasta nga ta? Pasaray makita ket. Laglagi pat nga rod no sa dino tinakakitaakan ko na. Sabalin sa daytan, bro. Oo. Anya ko maasabali. Si Kaampat. Tilaan ka bara. Makumikom amang kitkita iti wallet na amagmagnet. Kampay idi. Dong parak man. Anay ko! Naiwaris pa'y tigam ko. Sorry, miss. Saan ka nakita? Adda nga min sa pulag iti wallet ko. Ayan tayo wallet mo. Awan matan. Sapay mapanak kumamangan di taas si daga restaurant. Apay, igam mo ka diti wallet mo ako, nam? Kasaigam ko nga rod itay, sir. Jakmat makitan. Naipurwak nga ta. Tinasayaat. Tulungan ka amang birok, miss. Ang mga no adala dita. Ay, sapay ado tinapatag akarga day di awalet. ID kanda dumapay. Awan mo ta makitak ti wallet mo dito, miss. Saan nga taan na batim? Miss, tinasayaat. Mapantalaangan iti restaurant. Agsarita ta. Ada ka di trabaho mi ti asidag? Nag-resign na. Takayat ko ti mapan iti abroad. Ada iti dagiti dadakkel ko. Kasta gayam. Ag-abroad ka. Ayawan gayam. Siyak ni Oliver. Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Erna. Ada ka di matrabaho iti asidag? Ada opisina kiti may kadwa apasdak. Papaabangak mo at day ta apasdak. Nagduduma a pribado nga opisina ti agab-abang. Kasta ka di. Nagsarte matan ti asawam. Bak ng kagayam. Awan pa'y asawak. Iti day ta nga edad kantaar mo. Awan pa asawa. Sigaman pa'y tinangibagaan na taerak. Sabali matirabak mo Saan laeng nga itiro pati pakakitaan ti kinataar. No dikat iti aramid. Saan ka nagprogreso iti biyag? No saan anadalos ti panagpuspusom? Anya nga iti resulta ti panagsarita yo kanilaan. Naalilaw mo ka di? Nalakamot gayam abulaang tiloko. Imbagaklaang anataal. Kat napamulagatan sika. Anya ita ti sumaranong adang mo? Imbagak nga da pwestok di tamol. Tinulagak matigayim tayong aking kukwa apagparangan mi akukwa. Inawis ko nga umay kumamat gumatang. Tapno kanayon kami nga agkita. Masapon nga rod akanayon ka nga da iji apwesto. Tapno inton mapan ijay. Adda ka. Ay, kapilitan na kasta ti aramida. Ingka nga rodan iji pwestom kampay idi.
Tapno maulaw manen nilaan. Nagkita tamanon dito'y tindaan balasang ko. Adda ka din trabaho. Awan pa'y mat nana. Didak mat kayat nga alaan, akas trabador. Ayan ka diti balayaw. Adayo ka di ditaw. Addaak idi iti pagadalan, idi nauram ti balay mi nana. Nairaman dagiti dadakkel ko anauram. Anya, ulila ka adamang. Awan ka diti kabagyam ang mabalin mo ang pagkamangan. Saan kami at taga dito'y nana? Taga Bisayas ka no, dagiti dadakkel ko. Naisarong dalaang dito'y. Kas tagayam balasang ko. Mala, itad kumanin kan kato'y kwarta. Nagsingpet ka nana. Sapay ko ma, taumadupay tikaskan kakasingpet. Diyos ko, adaak man nandito'y balay mo. Di na ko mabaybayan. Sapay ko ma, tamakabiro kak matlang iti trabaho. Nila ang nana Esther tigayim ko. Isula ang tinangaasi kanyak. Di mo ko mabaybay ang tigayim ko, Diyos ko. Ada sidiran na day to'y akapilya. Dito yak pa'y nga agyan. Inakto manan agpidot iti basura nga ilakok. Tapno ada igatang ko iti kanan. Dito'y gayam ti pwesto ngayon mo, Irma. Gumatang ka di, iso nga imay ka dito eh. Wen, ngamsakbay na. Agtulag ta. Anyang iti pagtulagan ta. Gumatangak iti ado dito'y pwesto. Ngam, rumwarta amapan mga niti restaurant. Areglado, basta gumatang ka ako nam. O, anya ka di kadagita tigatangam. Kaya't ko ti gumatang iti para iti katulong mi. Ken ti driver ni mama. Ngam, saan ko nga mo ti agpili? Kasano nga rod ang makagatang kano di mo amo ti agpili? Mabalin ka di asi ka ti agpili? Kwa, kasla siguro ken ka ti pamagiti katulong mi. Ken kaslamat kanyak ti pamagiti driver ni mama. Naggasat ket ti katulong kan ti driver yon. Agpayso tay ko na mga dakun-kunang ni Oliver. Kunang ko na kuma. Ngam nadoktalan nakit din ti tinakaw kong alahas na. Apay ngamin adi ka nagtutor. Nagtakaw ka adagos. Kunak ano di naman law. Taado nga ro ti alahas na. O, Kat, kumusta ti panagpampamaran mo? Kanayon kamin amapanmangan iti restaurant. Ay na, nagaram. Kampay di. Agpakiputak mo't tapno saan amakadlaw. No awisan na kaamapan iji mansion. Saan kan nga agpakipot pa'y? Agpamarang ka anasayaat, ijay bakat. Dayta ti aramidak, friend. Tapno agbayagak iji mansion. Inton kwan, kukwak tumat ti mansion, no awan ton ti bakat. Kanayon kayo matan nga agdate iti kunkunam nga Irma, bro. Kaya't ni mga isang pet ko iya mansyon, takilatisan na kano, bro. Jay damo nga insangpet mo. Pinapanaw na, tatinakawan na ka. Husto ni mama, bro. Mayati pa ng isang pet ko, sakbay ngagkalay sa kami. Naduktalan na, ti kinaagtatakaw na. Agdwa-dwa nga min ni Tita Carmen, no napudnukan ka ti babae. Sapay ko ma, tanapudno kanyak ni Irma. Saan ko maati kinabak ng kulaan ti almanan na? Ang kasanod, nukas matlaan ka ni Diyos ni Irma, bro. Maipayan naklakid di iti anak, bro. Anak tinapatag kanya kita. Sa bagay, lumaklakay kan nga awan pa'y putot mo, nga agtawid, iti mapanawam. Mama, ato ni Irma, insangpat ko dito yung mansyon. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo?
Kan anya mo ti trabaho. Aday di sa bali apagilian dagiti dadakkel ko, ma'am. Adamat iman manihar ko apagtagilakwan ijay mall, ma'am. Akas tagayam. Agyan ka ka din dito'y mansyon? Ha? Diya ka mo kini Oliver, ma'am. Oliver, iho. Pag yan ang pailaan dito'y mansyon. Amumon ti kayat ko asawan. Owan, mama. O ala, umay ka ta isurok ti kwartom, Irma. Kwarto ko nam, Oliver? Apay, di mo ka di kaya tagian dito mansyon? No, day tati ko nam. Sige, intangarudan. Makita kita ti galad day ta babae. Esther, inkay bagay di detective nga day patrabaho kan kuana. Darasem. Adda ka di managdakdakas apatiktikan niyaw, ma'am. Ipasurot ko kan kuana day jay nga Irma no rumwar. Tapno maamwak no nasaya at matlaang ababae wano saan. May mayat ano saan nga agpakita dito'y ti detective, ma'am. Tano makita na ti detective, sigurado aliklikan na. Adda kalintagam. Amukat, no rumwar ni Oliver, sigurado a rumwar mo't day jay ababae. Kano surutan ti detective ti babae, saan na nga amaw nga adtamang sipsipot kan kuana? O sige, at makipagkita ak iti day jay detective. Agyan di tarwar ti mansyon. No rumwar day jay nga Irma, surutan na iti nalimad. Danggan na, no anya man ti saritaan da iti kadwa na iti ruwar. Rimwar ni Oliver kat malamton no sumangpet. Kasta akmet, rumwarak tadamot papanak. Adakan ka no agyan ka dito yung mansyon, wano rumwar ka met. Mabalin ka dito rumwar, ma'am? Oh, mabalin. Saan ka met abalod dito'y? No dikat, sangaili ka. Agyaman hak, ma'am. Rumwarak tamapanak ijay pwestok ijay mall. Okay, adakan ka dayta. Malpaston ti pangal daw no sumangpetak. Kasi narak ko pa'y ngamin dagiti amigag. Awagak to ni Oliver, tasukunan nak ijay pwestok. Agkuyog kami nga agawid inton malam, ma'am. Adaka kayo dayta. Sige, inakon iha. Tagur-uray dagiti amigak. Sige, ma'am. Mapanak matan. Tagur-uray mat dagiti kakadwak ijay mall. Kumusta nga itinataba alamos anaban ni Ita? Ada ka din ang dawat mo kay kuana? Sa anak pa'y adimawa, tapno saan amakadlaw. Imbagak amapanak iti pastok iti mall. Namati mat ti bakit nga inana. Nalakamat gayang nayadis ti alipuspos dagiti nga agina. Namati da nga ada pwestom. Idinto takukula ang tigayim tayo. Basit lang ang akan nito ti orayan. No ibaga nang agkalay sa kami. Umanugot ak adagos. Tapno maaramid ko ti kayat ko ijay mansyon dagiti kunang. Lala ingam nga rod ti agpamarang. Kan, masiguradok akit dawon na nga ipaayam iti adungan na. Ay, jaklakit di kayat tagsikong. Day takit agkikyad ditan, ha? No way! Oh, mama. Itaman pa ngayon may kayo dito opisina. Iho, amum ka di a pinasurot ko iti detective ni Irma idirimwar. Anya? Taapay, mama. Iti resto bar tinapanan na itay rimwar. Katamong, gayam na dayjay a Joyce. Anya? Agam amoda kin ni Joyce. Wen, pudno dayta. Kinasinarak na iti may sa resto bar. Sinurot kan in record ti detective ti saritaan da. At dapay kat di kadwa da lalaki, Naaramid yun dayta, mama. Diyak ngamin kayat nga aramatan na kati asino man arupat kwarta, iho. Kat denggam ti saritaan da nga in record ti detective. Oh, atoy, denggam. Dagiti awanan pain. Kaya't dak nga aramatan. Balang kantis dagijay ababay. Kagurak ida.
Oliver, iho. Kasano pa'y titarigagay ta itama ang daan iti ubing ijay mansyon? Oh, sinalpagdagiyay a babae, rupat kwarta. Makita dati aramidak. Paggunayak ti kwartak, maikontra ka dagiya babae. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay ita alawas na napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda sa bali anarik na ni Oliver ngam di na naawatan. Iti may sang aldaw ang magmagna ni Oliver, inggagaran ni Erma adinumpar, tapno agpapansin. Dayta nga ron tirugi ti panagam amuda. Agingga nga impasyar ni Oliver ni Erma ijay mansyon. Gapo ta agdwadwa ni Bagat Carmen. Nangala ay ti detective kat pinatiktikan na ni Erma. Naduktalan da nga ron ti amin. Kat masuron ni Oliver itinaamuan na. Papagayam, denggen tituloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Iho, kasano pa'y itatitarigagay ta maadaan iti ubing ijay mansyon? Sinalbagkit di dagiya babae, rupat kwarta. Makita dati aramidag. Paggunayak ti kwarta kontra kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti aramidam? Saan ko nakasapulan dagiya babae iti biyag ko? Kwartak laeng ti al-almananda. Ngam kayat ko amaadaan iti apu ko, tapno adag tawid iti sanikwam. Siya kung ti makamu, mama. Ikagumaak ti maadaan iti anak. Ngam, jak kayat ti saan mo aputo, tiho? Jak kayat nga agampun ka? Oray siyak, mama. Saan ko akayat ti mangampun? Kasano ka nga rod amaadaan iti putot? No kaguram mo dagiti babae ako nam. Aramatak ti kwartak, mama. Bro, anya ka diti na panunot dagiti dua, takayat da kapay alukwen. Wah, jak kayat apanunutan dagijay. Awan serbida. Saan ko asayangan ti oras ko amang panunot kadakwada? Bro, kasanon ti arapaapyo ken ni tita? Amaadaan ti ubing iti unag ti balayo. Aramatek ti kwartak, bro. Anya? Di ka mawatan, bro. Saan ko pa'y maibagay ita? Ta saan ko pa'y nga amon agbaligyak? Wano saan? Sapay ko ma, tagbaligi dayta na panunot mo. Noan yaman dayta. Dahito ilang ti amok nga ultimo remedyo. Tapno maadaan na kiti anak. Magagara na kamangam mo. Noan yaman dayta, ana panunot mo. Apay ngay mawag ka. Anya ka di man na panangalilaw ti aramidang. Anya ka din ti sasawam, Oliver. Agpasuko na kuman, tagawidan ije mansyon. Saan kan adumapaw ije mansyon? Kunayo siguro. Kanayon dak amalo ko. Ah? Anya ti kayat mo asawan? Di dak pagbalinan ako ng akas iti ibagbagayo kini Joyce. Oliver. Amo kung ti panggapyo kanyak. Sinalbag kayo kiti. Saan kayo ngagpakpakita kanyak no diyo kayat nga dadake sa mapasamak yo. Agraman ti lalaki akasabot yo. Saan apod no anyaman day ta na amuam? Di ka naglibak tada ebidensya nga igam ko kontra kada kayo. Mabalin kayo akaswan. Diyak la kaya tapagtaktakan kayo iti oras.
Hawan Serbio! Dito iti nakakita akidi, iti babaeng squatter. Sapay ko matagmayat iti isingasing ko kankwana. Ay, inayadik ti agpataray. Barang makitak pa iti babae. Oh, ha. Ti babae ang nakatugaw. Oh, tinasayaan. Bumabaak, takasaritak. Adeta. Miss? Mabalin ka di ang makasarita ka. Siya ka diti ka sa uyo, sir. Awan mat kaduam dito eh. Tapno adda ko masabali a kasaok. Madamatan nga agsarsarita saan ka di? Apay adamagan nyo, no mabalin nakakasarita, sir. Importante ti pagsaritaan ta, miss. Kaya't kung awan ti makangag. Kaya't mo asawan. Agin narasaas ta, kasta ka di? Saan nga iti kasta? Ang mabalin ka di? Nga umunag ka iti kotsek? Ta ijay tang agsarita? Wano saan? Mapanta iti restaurant. Ado ti tao iti restaurant, sir. Mangagda ti saritaan ta ako nam. Naimbag ta nagsabat ta dito'y kalsada, tita. Ada ka din napatag nga ibagam, iho. Diyak nga min maawatan ti imbagan ni Oliver. Apanggap na. Tapno maaddaan iti anak. Ay, day ta kumamot ti damagakan ka, iho. Kunak man no imbaganakan ka. Saan na nga imbaga, tita? Ay, anya nga tati plano ti anak ko. Di namot kayat nga ibaga kanyak. Desperado samot ti gayam ko, tita. Tila ibagbaga na. Uwansa, ang mga nubo nga dayta ti panakapaay na. Ay, nalaing agpay so iti kalukuan, dagiti duaan ang loko kankwana. Mayat kumadusaan dagiti ababay, ngam di namot kayat apagtaktakan pay iti oras. Itataad data dito'y parke. Anya ka dito ibagam, sir? Kaya't mo ka diti agbalin na milyonaryo. Anya? Kasano ko ma? Nalakaayamat ti agbalin a milyonaryo? Nalaka. Ngam, ada kasukat ti amin. No umanukat ka, ada kontrata apirmaan ta. Anya kumaday ta kontrata? Agbaliw ti biyag mo. Ken ti kasasaad mo iti biyag. Ay. Tangdanan ka amang isikog iti anak ko. Anya? Awan ka di ti asawam, sir? Aapay adi mo pagsikugan ti asawam? Awan asawak. Agpanunot ka. Kabayatan ang masikog ka. Agyan ka iti mansyon ko. Agyanak iti mansyon mo? Huwin. Masapul nga da mga sikasukan ka. Katapaman na makaanak ka. Itad ko ti may sa amilyon. Ket panawam ti ubing iti mansyon. Addan pangrugyam iti biyag. Anya nga tati imbaga ni Oliver nga addang aramidan na tapno maadaan iti anak. Ngam di namatan kayat dagiti babae. Ha? Mabalin aya mo ti kasta, ma'am. Mabalin aya nga agsikog ti lalaki tapno maadaan iti anak. Day tangarod kat. Babae mo ti agsikog kan aganak. Uray tupay bakla amang ipasukat iti organ na. Kat saan ang mabalin nga agsikog. Mawan tawan mo't matres na. Kasano ko mga agsikog? Uray pabaliwan na ti iso amin na. Anya nga tati pampanunutan ni sir. Ay, day tangarod ti saan ko amatukod a panunutan, Esther. Agpanunot ka na imbag, miss. Iawid ka iya mansyon, no umanugot ka. Agpanunot akpay
Saan ko nga amo pa'y ita no mayat dayta nga imbaga mo no saan? Pangaasim. Uray na yunak ti may 1 milyon. Uray 2 milyon. Umanugot ka lang. Kakaasi ti mata nang agpakpakaasi. Agpanunot ka kumamis. O sige. Agsubli ak tumanan. Sublian nakto dito sir? Uwin. Kat sapay ko matapat gam tikid daw ko. Kasapulak unay. Kita ak mantilistaak. No nagatang ko aming timpagatang ni Ma'am Carmine. Nana Esther? Day, si kamot gayam day tabalasang ko. Kumusta kang? Nasayat mat nana. Adda ko maiyuman ko kan ka. Diyak ngamin amo no umanugot ako no saan. Anya ka di day ta. Adda ngamin nakakotsa nagkid daw. Nga ikanak kano iti 2 milyon. Tapno agsikugak. Ha? Tangdanan na ka tapno agsikog ka? 2 milyon? Ay nasyak la ko man ti tangdanan na iti 2 milyon tapno agsikog. Ay, nayain. Umanugot ka kadi. Adan kanyak ti papeles. Apaman ang mapirmaan. Iyawid ka ija mansyon. Ha? Di nakto ka di ranggasan no adda iti mansyon mo? Sa anak anauyong. Anak laang ti tarigagayakan ka. No kas pangarigan ranggasan ka. Mairaman lakid di ti anak ko no agsikog ka. Masapol nga rod nga adamot tengal ko a papeles. Tapno adamot talgad ko. Uwan sagay sa tay ti kopya. Pirmaan ta nga rodan. Karaman ko madita pag pinirmaan ta, di nakto dangran. Naibagam idinday ta. Iso nga impaaramidak iti tulagan. Apag pinirmaan ta. Tapno saan ka nga agduatwa. Apay ang nagisangpet ka dito, iti dungrit, a babae. Mama, saan lang ang nakasukat? Agsarita takalpasan ang maitulod ko iti kwarto na. Doris, intan iti kwartom. Sige. Dito iti kwartom. Adan ba nyo dita? Ken kompleto iti gamit iti kabinet. Matag tilinaon ti kabinet, sir? Kukwam amin dagita. O ala, dito'y kapaylaang ha? Inak kasarita ni mama. Agsukat ka, no kayat mo, at dapay pagpapintas di tatokador. O sige, panawan ka pa Oo na yan. Naglawakan, nagpuskol ti kutsyon. Kita man timbaga na akawas iti kabinet. Wow! Nagpipintas. Babaro dagiti lupot dito'y kabinet. Imbaga na itay akukwak ka no. Kaslag tagtaga inapak. Jakla ko man mariing no agtagtaga inapak man. Ay, di mo ko naan apagtatak ko nam dungrit a babae. Desperado ka ka din, Oliver. Saan, mama? Apay nga ron nagisangpet ka iti dungrit. Bayadak amang isikog iti anak ko. Anya? Kayat mo ka di amalaukan ti dara tayo iti dara ti dungrit a parswa? Mama. Kasano no maamuan dagiti amigak? Akas ta ti ina ti apukok? Kasano ko maamaamuan da, mama? Malaksid. No ibagayo. Nabintas ni Doris. Napanglaw lang. Kidawag asaan niyo ko maapapanawan, mama. Saan lakit di amang ipakita iti panggapwak amang papanaw kenkwana? Pangaasim, mama.
Agtanang kayo kumalaang. Dayjay adong ret ti rumbeng nga agtanang. Anya ka dito napasamak gayam. Apay adi na kasinuko ni Oliver ako na. Mas da awak ta iti awagak. Makaungat. Amo na kanun ti inaramid tayo. Kasano na namuan? Kuna namat nga adda kano igem na nga ebidensya. Mabalin na tayo kano akaswan. Agraman ti lalaki akasabwat tayo kuna namat. Ay sus, ay delikado nga rudan. Ay na, maaramid na ti mangikaso kada tayo no pagandaran na ti kwartana. Amang ano pinatiktikan na tayo. Nalabit akas na. Ay, sayang tinamnama tayo ang mairanod iti kinabak ng nilaan. Saan tayo pa nga ron nagsisinarak? Tama nga no kalaat nga damang tiliw kada tayo. Narigatan! Saan ka di pa rimor ni Doris si Jay Kwarto naman ang Esther? Doris kunayo, sir. Asino a Doris? Di mo pa'y gayam amo ni Doris. Awan kay din sangpet ko. Isut isa nga ili tayo ita. Sa nga ilay. Adda manen babaeng ainsang putyaw, sir? Wen, adda. Tinasaya at. In kaya ba ni Jay Silid? Takasango tayo amangan. Ay, sir. Mapanakon. Ni, iho. Apay anas kan akasango tapay amangan dayjay adumrit. Mama, masapol at ratwan ta itinasaya at. Tapno sana pumanaw. Amangan no iso ti makaitid iti tartari gagayan tanga ubing. Oh, sige madlaangan. Ngam inton makaanak. Pumanaw ka din? Dayta titulagan mi, mama. Rumwar ka kano dita si Led, kuna ni sir. Doris, si kakading agpaisaw. Ay na, nagpintas kan. Nana Esther, dito'y ka nga gigan? Wen, balasang ko. Aguray ka. Ni Sir Oliver kaday, tiimbagam amang bayad kan ka iti 2 milyon. Oliver ka di tinagan na, Nana? Ay sos, ay jak ninamnamad ay to'y. Sika, ti pinili na. Jak amo ngay sugayam ti amom, Nana. Nasingpet ka di ti amom, Nana? Nasingpet, tilaang inana at itumtumpungam ti ugali na. Pasablugam, kat kaya na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, tagur uray da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta yu italawas ang napauluan. Patag, ti anak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpaspasarak ni Oliver anang birok kan ni Doris iti bangketa. At dain singasing ni Oliver kan ni Doris. Ngam nagkudkud ti balasang idi damo. Ngam imanugot matlaeng, idi nagpakpakaasi ni Oliver. Inyawid nga ron ni Oliver ti balasang. Nasdaaw mat ni Nana Esther, idi nakita na ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawa sa napauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasingpot ni Sir Oliver. Tilaang inana ti tumtumpungam ti ugali na. Pasablugam tapno kay kayat na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan iji kusina, tagur uray dan. Sige, Nana. Ha, dayta ka di tay insampot mo a babae, Oliver? Ha? Naglapsat mo din. Idi nakasukat. Oh,
Apay anak ka nga kalata namang kitkita iti dayta babae. Ah, Damdamagak no iso daytan, diyan sangpet mo itay. Mama, adda ka di pa'y sabali? Good evening, ma'am, sir. Napintas ka mo't kayam. Ay, thank you, ma'am. Uray da kayo, mat. Nagpintas kayo. Kasla kayo agkabsat laang ka ni Sir Oliver. Diyak ka mo analaing kagayam amang rabak. Sana ka mang rabrabak, ma'am. Kunak no agkabsat kayo ka ni Sir Oliver. Ngam, mama, kunanamat kada kayo. Imunagan dagiti agina kadagiti silid. Apay adi kamot umunag. Tulungan ka kadagiti trabahom, nana. Angam saan ka matakatulong balasang ko? Adda nagtulagan nyo ni Sir Oliver. Isung adda ka dito'y mansyon. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, nana. Amin at trabahom, tulungan ka. Agdalos kan iso aminan. Ang bilibakan ka. Napaisam mo ni ma'am. Katno ka na ayon a Biyernes Santo ti rupa day di abakot. Una hinday ta Biyernes Santo, nana. Pudno ti ko na. No at damang tangdan kanyak iti 2 milyon ay sauce. Mayata. Anya? Mama, maragsakan ak tamadlawan ti tiyan ni Doris. Wen nga rod iho. Ay na, adanton apukok. Wen gayam. Mano ka diti imbayad mo ka ni Doris? Saan yun nga amuan, Mama? Idi damo, di na kayat ti matangdanan. Ha? Apay nga rod ang nagmayat matlaan? Nagpagpakaasi ak, Mama. Anya? Nagpagpakaasi ka iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay tinakurapay, asaan ama ipaay ti may sabak nang. Adda na sing pata marigrigat, edinto ta adda baknang ama nang lilaw. Ay, sabagay, pudno day ta imbagam. Adda dua nga insangpet mo dito a babae, nga magpadadamot arupat kwarta. Inalilaw dakdagi a babae, Mama. Saan da mapagtalkan? Ang tatangdanan mo't ni Doris. Ngam dinak inalilaw. Siyak tinagpakpakaasikan kuana, Mama. Addaman madlaw ko kan ka, bro. Kanahayon ka amasapa nga agawid, Addan tumaamuam, ngam saan pa'y nga ita, bro. Sikamat, bro. Adda ka di rumbang amaamwak? Di ka agdanag. Sikati umuna ama ka amo, ngam saan pa'y nga ita. Di ka maawatan na talaga. Pagsidsid daawon na. Adda amas daaw ka iti sumaruno ama pasamak. Ngam, pakaragsakak matlaunay. Adda ka di manen sa baling ay ayatam? Apay adamdamagam. Sapay ko, ma. Tadi na ka manen lukwan tinasaw a babae. No asino man dayta. Apay ngaglinlinis ka dito, Hardin. Kasano no madangran ti anak ko? Narigat mat no awan ti ehersisyok, sir. Masapol ka doan ka iti doktor. Masapol ama ultrasound ka kano. Saan ka di may mayat no surprise no babae wano lalaki ti anak ko? Magagaranak ang mga Doris. Sige, no isuti ko nam, sir. Agtong palak. Mala, in ka nga rodan agsukat, tamapantay iti doktor. Aguray ka man, sir. Adda malasin ko kada kayo. Gimwapo kayo, edi nagpapukis kan nagibarbas kayo. Amom Doris, si kang amin tinagbalin nga inspirasyon ko. Kanti agbalin to nga anak ta. Ha? Kasta ka di, sir? Mala, tinasayaat. Ingkag sukaten. Sige nga, Ruden. Umuliak iti agdan. Urayan nak dito eh. Sana mabalin. Masapol akibinan ka. Ang mga numay kaglis ka. Madisgrasya kayo iti anak ko.
Wow! Triplets ka no ti anak ko. Agyaman at unay kan ka, Doris. Triplets? Uwin, jak ni namnama at triplets ti anak ko. Ay na. Agawid ta ka din. Apay akasla saan ka naragsak? Adda ka di parikot? Nabanugak lang. Inta nga rudan. Agore ka. Inayadam ti magna. Kibinan ka. Sana ko nakibinan. Kabailak ti magna nga oray di nakibinan. Day, apay analid ay kabalasang ko. Apay masakit anak nana. No ibaga ni Sir Oliver nga anak na. Saan ka di nga anak ko mat? Anya ti kayat mo asawan. Saan ka di at inangdanan na kaamangisikok iti anak na? Uwen, ngam no ibaga na nga alwadam tamasaktan ti anak ko. Nasakit adanggak, nana. Anak ta, kunana ko maa, ta anak mimat adwa. Ay, day tati saan ko nga mo, balasang ko. Awan mo't ngamin anak ko. Anak ko matyaday ti saklolok, nana. Ay, nasaan kan ngaglitay? Magagaran la siguro ang maadaan iti anak. Isu akas jay ti ibagana. Adaman ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Doris, naliday. Nasakit tinakam na, no ibagam nga anak mo. Anak yu kanumot adwa. Nasakit tinakam na? Kunam, manang Esther? Kasta tinaibagana, sir. Ibagana ang nasakit tinakam na numangmangag na. Kaya't naasawan. Anapatagmat kan kuana ti anak mi. Day tatipod no, sir. Masaktan di tao no iparupam nga anak mo laeng. Kasta ka di. Tinasaya at kasaok ni Doris. Masapula saan nga agsakit tinakam na. Tapno saan ang maapektaran ti anak mi. Rumbang laeng, sir. Iso nga minti ina. Rumbang asaan nga ikatun ti karbangan na kasi ina. Kaya't nasawan. Asaan laeng akwarta ti kayat na. Tanapatagmat gayam ti anak na. Ibagak ti pudno, sir. Nakitkita ko ni Doris. No kasta mapanak makichinta. Anya ti kayat yu asawan? Iti damo a panagkita me. Natinag ko ti kwarta a pag-grocery kan pakichindak. Napidot na ket insubli na kanyak, sir. Doris, saan ko adinamdamag ti kinataom? Mabalin ka di amamuan, no asino dagiti dadakkel mo? Naisarong dagiti dadakkel ko dito'y Luzon. Gapo iti trabaho. Adak, idi ijay pagadalan, idi nauram ti balay mi. Nairaman dagiti dadakkel ko. Agmay saka? Kat awan ti umno a pagtaangam? Day tatipod mo, sir. Ala, Huston, di ka kumagsangit. Ladingit, no naipalagip ko kan katinalidam anapalabas mo. Tinasayaat. Lipati mo ti amin. Nagpidpidot ak iti basura. Kat ilaklakok iti junk shop. Adon tinagaplayak at trabaho. Ngam didak inawat. Gapo siguro ta saan adisenti ti kawas ko. Mala, Hustonan. Saan kan nga agladingit? Maapektaran ti anak ta. Saan ka mapanidya opisina? Imbilin ko iti gayam ko. Ada ka din napatag nga ramidam, sir? Mapantamanin iti doktor. Masapol anasalon at kayo iti anak ta.
Nadagsanda. Agasam tataluda. Uray, tabagbagay mo mateksikog. Adda ka di bagay asikog, sir. Nagdakkel ti tiyan ko. Kasla tambor. Uray, tanapintas kalata. No adda tayo di ospital. Pangaasim. Di na kumawawagan iti sir. Oliver Latan. Siyak ti ama ti anak mo. Apay aser ti awag mo. Nagmayat adenggan nga addan to anak ko. Agsipod ta anak ti kapatgan iti tao. Saan ka di? Napatpatag ngam iti anyaman apirak, sir. Amoy, nakita ka dasal sa labayan ni Oliver ang masikog a babae. Ubing pay, kan napintas. Addan babae ang mairanod iti kinabaknang na. Awan mo't nadama ngayon kasar na. Naragsak damot, idi nakita kida. Sa anak ang nagpadlaw, tamang ano muna tila nga ti kunana a lalaki akasabwat yu. Ay, nagmayat ko man no siyak ti adda ijay mansyon. Nagbiitak ijay, idi naduktalan da ti panagpampamarang ko. Uray siyak nga rod. Naduktalan na adagos ti kaawan ti alahas na. Ita, awan namnama yun ang makaunag pa iti mansyon. Nang runa ita, taadan masikog akadwana. Dayjay a babae tinagasat. Isulakit di ti mairanod iti kinabak ng dayjay nga Oliver. Nay, naragsak kamot itabalasan ko. Anda ka di makagapo. Oh, si kamat gayam, nana. Nasalon at dagiti anak ko, nana. Kansaanan nga imbaga ni Oliver nga anak na. No di kat anak mi. Naragsak ka di iti maadaan iti anak. Wen, nana. Madamag ko man, nana. Balasan ka kadipay? Kas makita mo balasan ko. Sa anak ngamin arumrumwar. Iso nga awan ti umay agaram kanyak dito mansyon. Iso abim makbakit akon. Rumwar kamat ngamin anana. Tapno at agaram kan ka. Ay na. Unsang agpaiso tapno maadda anak mo't iti anak. Agpasirpatak man itibak ng alakay. Anya? Amoyo, nana. No agkugtar dagiti anak ko iti tiyan ko. Makarik na ak iti ragsak. Nga oray jak pa'y ina nakita. Ay katun abalasan ko. Agasumot ngay ta triple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlaw ko akanayon ka naragsak. Agsipod ta dandani ako nagbalin amay sa nga ama, bro. Anya? Ulitan man timbagam, bro. Di ka man mangrabak. Bro, sana mabalin nga irabak da ito eh. Kanamom, ikarkararag ko. Asapay ko mata na salon at daamin intun madanon ti panagpas ngay ni Doris. Anya? Nasalun at daamin. Apay, manudaya. Triplets ti anak ko, bro. Ha? Dayta ti rimwar iti ultrasound. Sa bali a klase dayta arabak mo Di nakman pagbabartekan no nakainom ka? Agpaiso ti ibagbagak, bro. Masapol amamati ka. Kasangay ni mami inton umay alawas. Masapol nga adumanen ti sagana. Ado ka diti umay dito, inton kasangay na, nana. Saan mo't kit di unay, katilaang asideg nga amiga na ti awisen na. Adda malagip ko nga isagot kan kwa na apakalaglagipan na iti kasangay na. Anya dayjay balasan ko. Umutangak pa'y man iti kwartam, tay nakgumatang iti canvas ken pintor. Mangipintak iti portrait ni ma'am. Ha? Nalaing kang agpinta? Basit laeng mahet, nana. Nasao kanyak ni Manang Esther nga dakayat mo agatangan. Ibagam na niya. Ta siya akong di gumatang. Saan mo ko mga ibagbagak ni mama, ha?
Sorpresak ngamin ken kuana. Okay, matungpal ti kayat ti Reyna. Anya arena. Oh, di mo ka di kayat ti agbalin arena iti pagtaengan? Iti tagtagainap. Mabalin. Ngam, adda pumudno at agtagainap kunamsa. Siguro. Ngam manmano. Happy birthday, ma'am. Adto'y tisagot ko kada kayo. Oray simple, tanagtaod iti puso tinangirigalo. Anya ka di daytoy? Luktan niyo ti bungon na, ma'am. Tulungan kayo ang mangikat iti bungon na. Nagpintas a painting. Nginginaan a painting. Nagalaam. Impintak, ma'am. Ingka gumaak para kada kayo. Itaak laang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak nilamnama ang maisa kagayam analaing a pintor. Mama, kita man? Oh. Nagpintasen? Naglaing kang Doris? Amom ka di anangina ti paintings? Adda talentom! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo italawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itaak laang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak ninamnama ang maisa ka analaing a pintor. Kita man, Mama? Nagpintasen? Naglaing kang Doris? Amom ka di anangina ti paintings? Adda talentom? Agyaman ak unay, Doris. Manmanuti adda talento na nga agpinta balasang ko. Agyaman ako unay no magustuhan niyo, ma'am. Magusto ako unay balasang ko. Iso ti kang runaan nga i-display ko dito salas ti mansyon. Nagpintas kang agpaiso dita, Mama. Kaslapud no arena. Ay na, naglaing kamutan anang ipinta iti portrait ni ma'am. Oray ka di si kakat magustuhan mo ti painting, nana? Ay katsiyempre abalasang ko. Asino nga iti saan amang raum iti day takapintas a painting. Nakisalsalipak idin, nana. Nangababakak mat, kan ada premyo. Ay na, mabalin mo ti agipinta para lakaw. Nangina ti paintings. Nabayag day tangarapaap ko, nana. Awan ngamin pagpuunak. Nangina dagiti arwatan ti maysa pintor. Masiguradok atulungan na ka ni sir. Mabalin mo ti maaddaan iti gallery. Nene. Ganado ka kanayon nga agtrabaho bro. Kastan sa talaga ti dandanin agbalin nga ama. Di nakman disturbon, bro. Agtrabaho ka mat no kayat mo. Na, sa bali pa yan ti panagsungbat na. Sige, trabaho ak man langan. Narigatin. Kasta ka di. Saan atila madlaw mo? Bro, mabalin ka di amamuan. No apay nga inspirado ka kanayon. Saan na masapul nga ibagak, bro. Basta ita, awan parikot ko. Naragsakak. Nakaapal ka, bro.
Ne, apay ngay balasang ko. Sinapuyot mo mat ti tiyan mo. Sabali ti jar mo. Nagsakit ti tiyan ko, Nana. Aga nakakadain. Tsaka mo, Nana. Wen siguro takabulanak kita. Ay, mabit lang nga ron tapok kawak ni Ma'am. Ay, Ma'am! Nasakit ka nun ti tiyan ni Doris! Ma'am! Ay, jak ka mo, Ma'am. Jak pa'y mat napadasan tinaganak. Awaga madagos ni Oliver. Masama nakaduam niya mapanid sa ospital. Ay, uwan, Madam. Awaga ko. Hello, Manang Esther. Apay ngay mawag ka. Busy ak ita dito opisina. Ado ti samsambot ko. Ay, sir. Agsakitan ti tiyan ni Doris. Mapan kayo kano iti ospital. Ha? Sige, umayak adagos. Apa yan, bro? Matartaranta ka. Bro, si kapay lang ti makaamo dito eh. Inakod. Apay nga ta? Kaslan na uraman tigayim ko. Oo, na yan. Ne. Apay, nagsubli ka mat. Nabatik ti tulbag ti kotsik. Nabatik pa ti cellphone ko. Ayan dan. Sunsamat ka nakaparabaw di talamisaan mo, bro. Ha? Ibatim ka di ti portfolio? Hindi sumat. Ayun, gayam. Nainayon ko gayam dita ti record sa kasapulan ni di ospital. Sige, ditakan bro. Inakon. Ay, una yan. Itatamatartaranta. Adon ti maliplipatan na. Anya nga ta, tinapasamak. Mapantayo ka din? Kabaalam ka di pa'y Doris? Nagsakit. Diyak makapag na. Agpipikal ti saka. Tinasayaat. Agid da ka iti stretcher. Tayabak ti driver ni mama. Densyo! Umay ka dito eh! Darasam! Anya ka di pa'y ti alaan tayo nga ipanid sa ospital. Saan ko nga mo, mama? Dagiti pagsukatan ti aganak, Ma'am. Dagiti diapers ti ubeng. Dagiti bottles. Kanda dumapay nga arwatan dagiti ubeng. Nakakargamin iti dakkel abag iti kwartok, Nana. Pakialam. Naisaganam gayam amin ng balasang ko. When ma'am, iso nga min timbaga ti nurse akasapulan kano ti aganak iti ospital. Nagdamagak ngamin. Anay ko, jak samat makalasat an Oliver. Anay. Ano sam, Doris? Kabailam dayta. Agkararag kalaan. Di nakabaybay anti apo. Saan pa'y kano amabalin amapanak iti delivery room? Saan pa'y kano arumwar nga nagsakit matan? Anay! Nagsakit! Kumpet kalaan ka dagiti ima. Ibagam no niya ti aramida. Tapno matulungan ka itinasakit mo. Haprusam ti likod ko. Barang maap-ap ti utot na marikrik na ka. Oo, sige Doris. Aprusak ti likodam. Di bagam iti doktor arumuarsan. Nagsakit na yan. Oliver, mabalin ka ding agtugaw ka pa'y. Itay ka pa'y apag na. Agsubli-subli ka. Agner-nervyosak ngamin, mama. Madanagan ako na eh. Apeng amin anagbayag. Di mo't lang makaanakan. Uwan nga, Rod. Ay, kasanuda nga tan dito unag. Mabalin lang kung mati sumurek dito unag. Ad-adda amadanagan ak itikas tangar aramidam anak ko. Ha? Ay, kastoy gayam ti aganak. Nakakaasim at ti babae. Talaga akasta. Sakripisyo ti aganak. Di mo amo no malasatam wano saan. Di mo't larumuwarin ti doktor. Nagbayag matan. Nay, adda kayo pa'y lagayam dito'y ruar ti delivery room. Saan ka di pa'y anak-anak, ma'am? Agyan kami ka di pa'y dito'y nga agururay no nakaanakan. Ay gayam anya. Ay inak man ijay chapel tay nakagkararag, ma'am. Ay uwan, sige, aramidam dayta, Esther. Panawan kayo pa'y nga ron, ma'am. Mapanak ijay chapel ti ospital. Ay, Apayin, mama. Talaga ka di akastoy kabayag. Ay na, di nakman pagdanagan, iho.
Agkalma ka kadilaeng. Abdaytan ti doktor! Digdigusan da pa'y kano dagiti ubing. Ipandamadamdama ijay nursery. O anya, kumusta kan? Agyamanak iti araputan na kalasa takpay. Ammom kadi, idirimuaran dagiti anak ta. Nga agsasangit da. Kasla musika iti lapayag ko ti sangit da. Wala, mabitlaan. Mapanak ijay nursery. Barang impandan dagiti anak ta ijay. When Oliver, naglulumpo da. Agyaman ak unay iti apo. Tapi naraburan na ta iti anak. Uray kasano ti ut-ut anariknak itay. Idi makitak dagiti anak ko. Kasla na punas amin nga ut-ut anariknak. Napalalo ti danag ko itay. Kunak noan yan ti mapasamak yung aggiina. Itatada yun dito yung mansyon. Anya ti planong iho. Masapo la mga alaak itinar sa mga sikaso kadagiti anak ko, mama. Rumbang laeng. Pumanaw ka din ni Doris, apaman ama kapapigsa. Pumanaw nga ta, mama. Saan ka di aday ta tinagtulagan nyo? Inton makaanak, kat itad mo titangdan na. Kat makaamun tumutan itibiyag na. Pangrugyan na, ti itad mo, abayad na. Kasaritak to, mama. No alaan na ti kwarta nagtulagan mi. Talaga nga alaan na, taisukat nga rod tinagtulagan nyo. Sa bagay, anya nga rod, mama. Titulag kat tulag. Saan amabalin nga ibabawi? Itatanapigsakan. Alaam ka din ti 2 milyon mo. Kat pumanaw kan. Mabalin ka di. Asaan ko nga alaan ti kwartam, Oliver? Anya? Nagpinirmaan taday ta, saan ka di? Kidawag ko ma, nga uray jakon alaan ti 2 milyon. Syaklaangan tiyaya. Kadagiti anak ta. Saan mo akayat ti 2 milyon? Saan ko nga isukat dagiti anak ko iti pirak, Oliver? Syaklaangan tiyaya na. Please, Oliver. Saan ko amay turad ida panhawan? Doris. Di namat kayat nga awatan ti kwarta, mama. Anya ti kayat na asawan? Ibabawin na ti tulagan? Ay, saan na mabalin? Di na mabalin nga ipanaw dagiti apukok. Saan na nga ipanaw, mama? Kinid daw na. Nga iso kanulaangan ti may sa kadagiti yaya dagiti anak mi. Kayat mo asawan? Di na kayat ti kwarta? Dagiti anak na tinapatag? Kasta nga rod, mama. Kayat yu kadimat. Ay, sabagay. May mayat matlaeng, no tipod no nga ina ti mga sikaso kadagiti anak na. Ngam ti alaem amatangdanan. Mga alaklata itiners akatulong na, mama. Rumbang laeng iho. Talo dagiti apukok. Narigat samot ti agawir iti talo nga ubing. Agyan nga rod dito ni Doris, mama. Wen iho. Nataltalgad matlaeng dagiti ubing. No adda ti inada ang mga sikaso kadakwada. Nasao kanyak ni Oliver, adi mo kanu tinungpal titulagan nyo, Doris. Pakawanan da ko, mamam. May sa kayong mat nga ina. Kabaalan nyo kadi nga isukat ti anak yo, iti perak. Maawatan ka. Ngamdakkel agatad tinagtulagan nyo. Saan kadi? Oray sa anak abumaknang. Nulakat saan ko apanawan dagiti anak ko, ma'am? Dayawon ka, iti saan mo akinarupat kwarta, Doris. Agyaman ak itikin naman nakaawat yo, ma'am. Saan kayo lang nga napintas? Nasaya at pa'y ti panagpuspuso yo. Gaputa imbagam anasaya at ti panagpuspusok.
Paypayso akon, Doris. Agbalin akon anasaya at itipadak a tao. Dito'y latta kwartok ti pagyanan dagiti ubing. Tapno saan da maya dayo kanyak Oliver. Saan mo nga isabali ti kwarto da? Agsipod da di mo kaya't amay isabali ti kwarto dagiti ubing. Umalis kayo nga ro di tinalawlawa a kwarto. Tapno nasaysaya at ipagdakiwasan nyo. Adakan ka dayta, Oliver. Saan ka kadi sumarag iti opisina yu ita? Saan? Impiyar ko pa'y kininawa ti opisina. Diyak kaya't timaya dayo kada kayo. Kada kayo? Saan ka di akadagiti ubing laang? Doris, gapu iti kinasayaat mo. Nasursuro ka nga inayat. Sa anak ka di amay kari iti ayat mo. Oliver. Kaya't ko ano dumakkel dagiti anak ko. At daawagan da iti mama. Apay adi mo kidawan iti inada nga ikasar mo. Ha? Kaya't yung nga ikalaysak ni Doris, mama? Wan, iho. Amom, agbalinton analatak ni Doris no yaramidam iti galerina. Adun to ti mangraam ken kuana no agbalinton analatak a pintor. Dahil tama ti may sa kadagiti planok, mama. Ipaaramida kiti gallery ni Doris. No adda gallery na iti asideg, sigurado asaan ton apumanaw, iho. Napatag ngamin dagiti anak mi, mama. Masapul asaan kami nga agsisina. Agawa ang nga rod nga isagana ti panagkalay sayo, ah. Uwan, mama. Itamat lang. Paisaganak ti amin. Imanugot matan ni Doris. Oh, matlagayam. Anya pa'y ngay aramidam. Aggunay ka nga ruden. Tapno adda maangay adakkel apadaya dito'y mansyon. Aggidan ti bunyag dagiti apukok ken ti kalay sayo ken ni Doris. Saan ko may ladawan ti ragsak ko, Oliver? Jack ni namnama kastoy ti pagbanagag. Maikari ka ngamin unay iti panagayat ko. Tamom nga ipatagdag iti anak ta. Ay ayatan ka unay, Doris. Ay ayatan ka man, Oliver. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ana pauluan, patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.